Ujung baru wénten di kayangan. Nah, kenapa kita bersama? Kenapa kita bersama? Panggilan pun sira berdoa. Apa katoningan? Wah! Enak, ayo kita bersama. Oh, ngambil kita. Lamakane nenten ana manusa. Wani anusa kasih. Angger kena ikang wani. Hei! Wah, main gratis, gratis. Mapan mangkin sampun paduka. Mangkin pun raya. Tujuh maruan teni.